Khulumkha, jotono lamsogo Chumui TV ni salsa jorani koktwmao. Hwnkhe norok saimano chwng salsa jorani koktwmao salsao tamo tamo wngkha abono twi salaio. Hwnkhe ang Oporna Debbarma tubui phaikha tini salsa jorani nangkukma koktwmarokno. Phaidi hwnkhe tinini puila koktwmani bwkhago thanglaino. Tang salo Indranagarni IT Bhabono haste haphangni bwkhaktwi CM Helpline 1905 hinwi hasteni lukurokni hamkraini bagwi chengwi rijakha. 1905 o kokdung number o hasteni joto lukurok borokni jwngjalno hasteni montri okra bai kwrwng mano hinwi sakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. হয়ে গেছে এবং ত্রিপুরার যে কোনো মানুষ যে কোনো জায়গা থেকে তার সুযোগ সুবিধা, তাদের বিভিন্ন স্কিম সম্বন্ধে জানকারি, সেই বিষয়ে সিএম হেল্পলাইনে সকাল 8টা থেকে রাত্রি 8টা পর্যন্ত প্রথম পর্যায়ে এবং পরবর্তী সময়ে আমরা সেটাকে আরও বিস্তার করব। 24x7, মানে 24 ঘন্টা সিএম হেল্পলাইন কাজ করবে, সেই দিশাতে সরকার কাজ করা শুরু করেছে। আমি আশা করি যদি যুক্তিসঙ্গত হয় তো সেগুলোকে সরকারের কাজের মধ্যে প্রতিফলিত হবে। আর তার সঙ্গে সঙ্গে সিএম হেল্পলাইনে যারাই কল করবেন, কোনো বিষয়ে, সমস্যার বিষয়ে জানকারি দেবেন, ব্যক্তিগত সমস্যা হতে পারে, সার্বজনীন সমস্যা হতে পারে, তো সেগুলোকে সমাধান করার জন্য কল আসার পর এখান থেকে বিভিন্ন দপ্তরের কাছে রাইট আপ চলে যাবে এবং সেই দপ্তর থেকে তার রাইট আপ আবার এখানে আসবে এবং যারা কল করেছেন তাদেরকে সেই বিষয়ে জানকারি দেওয়া হবে। যদি সে স্যাটিসফাইড হয় তবেই সেই কল বন্ধ করা হবে, না হলে পুনরায় ডিপার্টমেন্টকে পাঠানো হবে। Phaidi hwnkhe tei kaisa koktwmani bwkhago thanglaiano. Tang salo hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar chopropjakmano twiwi tungphlajak Donpur amchai. Patimungo saimankha Donpur amchaio amchaini lukurok bai malaina thangphuru laharo bana kosom twiwi samung sitra tangnairok laharo kasulaima bai o patimung wngkha hwnwi koktwma. যাও, কার্য, কার্য করো। নয়তো তো তোমাদের ফলে আমি ফেরত যাবো। কি হইতেছে? সীমা থাকা উচিত। যারা প্রোগ্রামে অ্যাটেন্ড করুন, আমরা থেকে আইছি, আমরা আটকে রেখে দিচ্ছি পুলিশে। কি কইতাছে তারা? তারা কি কইতাছে? আইনের শাসন না। কি কইতাছে? কি কইতাছে? কোনো নিরাপত্তা নাই। পুলিশ, আমরা পুলিশের সাহায্য লাগবে। টাকা আমরার, আমরার। জনগণের টাকা। পুলিশ এখন কি কইতাছে? পুলিশ কি, পুলিশের বেতন নেয়। পুলিশ কি কইতাছে? পুলিশ কইতে আমরা যাইতে পারতাম না। কেউ আহত হইছে? আইন শৃঙ্খলা নষ্ট হইব। কেউ আহত হইছে? আমরা তাহলে আইন শৃঙ্খলা যদি নষ্ট হয়ে থাকে, তাহলে আগে যে পাঁচজন ছয়জন যে আমাদের রাস্তা অবরোধ করে বেরিয়েছে, তাহলে আইন শৃঙ্খলা নষ্ট হয় না? তারা আগে Phaidi hwnkhe tei kaisa koktwmani bwkhago thanglaiano. Tang salo Jironia bwkhasteni Mandwi amchaio GMP tei TYF ni bwkhaktwi kaichuku sanmungno twiwi kaisa kotor luku boitok himlaikha Mandaini CPIM habanokni simi. A pandao phaimanjak phaikha hasteni kwcham MP tei GMP ni achukphang Jitendra Chaudhury tei GMP ni tangphang Radhacharan Debbarma. A pandao kok narwkthani GMP ni tangphang hakotor BJP haphangno tei hasteni BJP IPFT haphangno tei TTAADC ni Tipra Mothani haphangno kok silchawi kok narwkha. Tamni bagwi borokni yago puisa kwrwi, lukuni yago puisa kwrwi, aboni bagwi twma BJP, twma Tipra Motha, twma IPFT, twma CPM, twma tamo nai tong kosong tongnai lukurok. Tini hakar obostha choli tongo. Sala takhurok bukhurok machaya buma bai bwsla BA pass khaiwi machaya bisai thinai nango. Tripura rajyo Bamfront amolo kunu dino khai da. Machaya maningya kotok sori thinai nangkha. Bamfront ni 25 bosor wngkha hai da sala takhurok bukhurok. Tini tamoni bagwi wngkha babo. Obo wngkha borokni yago puisa kwrwi. Kwtal khe chakri bakri to chini president sakha. Chakri bakri to amang se tamok sidi siklarok. Biyang chakri, biyang bakri, biyang 40,000 ni 80,000 beton mannai. Tini chakri bakri khainai rok. Daying handas kwrwi, pension kwrwi, GPF kwrwi. Tamo tongsi sala? Tamo tongsi? Somosto kisu sarkar kai chini kha. Tini are Biplab Deb samung tangnai, biyang bai tangnai, bahai khe tangnai. Ayang Delhi se jodi abo hai meeting kaklai. Tini Mandai Gramin Bank tongma se, Mandai UBI Bank tongma se. O bank se tini o Delhi ni Narendra Modi sarkar Punjab Bank ni thini phalwi je tamnai UBI Bank, Mandai ni UBI Bank to UBI hinwi tamnai saksa sa salsa sa khe swijak tongma se. Tini o swinani odhikar porjonto kwrwi kha. Tini o jaga tamo Punjab Bank hinwi se swima siri siri. Tini tamo obostha choli tong? Bank phalde, rail phalde, tabuk lama porjonto 26,700 kilometer ni upor lama. Assam Agartala ni hai lama no porjonto phalwi chiri de. Desini yago tamo tongsi? Rail gari phalde, rail lama phalde, rail station phalde, college phalde, university phalde. Borok chakri wngnai, borok nini bwsa bwtwini samung wngnai to sala ba. Samung wngnani kwrwi. Ekta onischita future, bhobishyot. Mwnakni jaga chwng himwi tongkha takhurok bukhurok. Ekta ondhokar. Kubui no. Phaidi hinkhe tei kaisa koktwmani bwkhago thanglaianw. Tungphla laijak Belbari RD block. Patimungo saimankha nok manyani bagwi tang salo Belbari amchaini lukurok. Belbari blockni BDO tei blocko sebuk khlainairokno block bisingo talai riwi tonikha. Phaidi hinkhe chwng khwnai nailaianw amchaini lukurok tamo saka. Ni nogo panchayat secretary thangkha. Wngkha khe ang thangmani bo thangma log logi no ang thakya. Tamni bagwi notice rwkha. Ang to porna rwngya bla, chwng to porna rwngya khe. Tamni bagwi notice rwkha hwnwi ang thakya. Oro panchayat o thakya. Bo sao. Ahini sao, bo sao. Aro thani, BDO ni oro thani. Wngkha khe ang thakya, BDO ni oro phakya. Ang swng phaikha bono, "Sir, ano bo tam nai di kagojo, ang to, ha? Bono nawi se ang nok tangmani, ha? 2 lakh teka nawi se ang okho tango, nok tango. Ni nok dalan maya," hinwi sao. Wngkha ang saka ta, "Buini duarni ba mai wngthung, nini nok wngthung," hinwi sajak tongo, sir. Ha? Ang o nokno naisingmang, naisingmang wngliya. Ha? Wngwi nai, bondono rang 2 lakh teka nawi nai, ang tangkha nok. Aswk bai to, ang nok batil thana kokya. Ha? Nini bumung to tongo. I, tongo. Joy Gobino, ha? Joy Gobino phaise. Ani babuni bumung khui nai, chini nokni bumung khui nai. O ko, oro to. Phaidi hinkhe tei kaisa koktwmani bwkhago thanglaianw. Tang salo Chorilam RD block bai khopjak Rongmala ADC village ni Harma community hall o Kaichi village committee ni chairman tei vice chairman no twiwi bwskangni panchayat chongmari no twiwi Tipra Mothani bwkhaktwi kaisa koklam panda khlaijakha. Aro phaimanjak phaikha Bisramganj sub zonal ni chairman Suron Debbarma, Rongmala panchayat ni chairman Bosonto Debbarma tei Tipra Mothani adungsong. Khoroksa twi phang wngwi joto 10ta VC ni chairman member rokno nungwi tini o jaga achugwi koklam salainani hinwi nai uansukjak kha. Bwskang kwbangma gap wngwi tongmani bagwi, a gap no puron khainani bagwi. Sudo oro achugwi kok simi salainani ya, salaimani pore bo chwng member chairman chongjakmani mai khopsa mwkhang naharla lai khe chalaiya kho. Mai bo khopsa chalainani hinwi nai decision najak tai sawi rohorjak. Wahan bai khe wahan bai, a bai khe a bai khe chalai lai hinwi phaidi. Kuluk kuthum khe mo tongthotokni khobor se. Bwskango samung kaham tangwi thangnani bagwi. Tai kaisa salni bisingo borokni samung bahai khe nokhor, borok nahai khe borok phai, abono twibo alochona khainani bagwi, salainani bagwi. Phiyaba baksa hwnkhe uansukgwi tongkha na, tamo chini party ni borok no khe leader rok no khe khobor ya sla, borok simi tongmo alada wnglaina nai tongkha bwi hai rok uansugwi mano. Kintu phiyaba niji sikok khe buino bo khokotok ma tongo. Aboni bagwi chwng khok ya, poriskar salainai, sukuruk lainai, Greater Tipraland no success khainani hinwi uansugwi no tini norokno ma nungo. Bahai khe khaina na, chwng abo uansukna nango. Niji kaham wngkhe se buino kaham khai mannai, niji bo hamya hwnkhe ang buino bahai khe kaham khainai. Ang buino chubanani phano ani phan tongna nang am le. Ani phan se kwrwi hingkha hingkhe ang bahai khe buino chubanai ba. Tabuk o jaga bachai kok sai tongnai. Cha thani khe nungjakmani kom no. Je jaga bulai kha, toklai kha, bipod kwlai kha, a jaga hingkhe khonai asa wngyo, bo phai kisa omono somadan khai rwbai situ, jaga seklaimani wngthung, thwichangni kaklai bulaimani wngthung, a bicharo khe ang bono nukjakgo phiya ba. Phaidi hwnkhe tei kaisa koktwmani bwkhago thanglaiano. Thangnai salo khoroksa bwrwi sak saichung thwimao kok silchajaknai Trinamoolni khoroksa adongjwk Panna Debno kok chabwi thwinai bukhukni patimungo khopjakha hwnwi tini tang salo Agulini East PS bwskango kuthumlaikha Trinamoolni adongsong. সময় দিতে হবে। নইলে গদি ছাড়তে হবে। সময় দিতে হবে। নইলে গদি ছাড়তে হবে। পুলিশ প্রশাসন হয়। হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার। Mind it. Limit, don't cross your limit. Phaidi hwnkhe tei kaisa koktwmani bwkhago thanglaiano. Sorbo Shiksha Obomanona mamlano twiwi koktwi salo hasteni High Court o haste haphangni swkangni kokrimungno khlaina bagwi tal bwrwi jora rikha hwnwi sakha Sorbo Shikshani rwngphwrwngnai Sojol Deb. আজকে আমাদের গত 23 তারিখ আমাদের সর্বশিক্ষার পক্ষে মাননীয় উচ্চ আদালত রায় দিয়েছিল যে 6 মাসের মধ্যে এটা কার্যকরী করার জন্য। গত 22শে আগস্ট সেই cut off date পের হয়ে যাওয়ায় আমরা উচ্চ আদালতে কন্টেম্পট মামলা পিটিশন দায়ের করি। আজকে এই মামলার শুনানি হয় প্রধান বিচারপতি এ কুরেশি সাহেবের এবং বিচারপতি সত্যগোপাল চট্টোপাধ্যায় সাহেবের বেঞ্চে মামলার শুনানি হয়। শুনানিতে আজকের যে নির্দেশ উনি প্রদান করেছেন, বলেছেন যে 4 সপ্তাহের মধ্যে আমাদেরকে নিয়মিতকরণ সহ যা যা ফেসিলিটি পাওয়ার কথা, পেনশন সহ আদার বেনিফিট যা কিছু রায়ের মধ্যে দেওয়া আছে, সব কিছু মান্য করবে রাজ্য সরকার। এবং রাজ্য সরকারের পক্ষ থেকে বলা হয়েছে যে তারা কখনো আমাদের মামলাকে সুপ্রিম কোর্টে স্থানান্তর করবে না এবং এই 4 সপ্তাহের মধ্যে ইমপ্লিমেন্টেশন করছে। Tinini koktwma aswkno, takhuk tei bukhuk songno belai khe hambai chini Chumui TV ni salsa jorani koktwmano naitongma bagwi, haino hai chwng khwna kwtal koktwmarok tubui phainai, naitongdi norok Chumui TV, khulumkha.